19 Amtoli Gulagatini MDC Umashankar Debbarma Bini Mdc Phanbai tini Luku Rokno Kereng Thayono Kalbarni Kham Cricket Bat Ball Tai Kritonia Rokno Tamjaknai Manwi Khwnwi Bakkha tini Karjak bisi tongmani Bijoynagar bisi Gulirai bisi tai Latiasora bisini Luku Rokno bo Bakkha MDC Umashankar Debbarma Saikhnarka Bwskango TWF Rokno bo Khwtwngrok je korojak bisi rogo baknani sanai hwnwi o Manwi Khwnwi manui Luku Rok belai khatong laijak tini ke bo bisi no mohai kale kam hai ke ba kiton ro samani rok sung bak jamano ka bo jaga ro khajak mo ke tini belai khana hambai mohai ke public rok ni demand no toinai no bagai tongo teruk ke ekloge pasabai bak maya tini beogai tinta bisi no ang Bakkha aron bisi tongo Rokno bolok ni under ni Bijoynagar bisi borok hingke Kajabari ni set borok je sanmani borok ni hingke tongo sini jompui bolok ni latia sarabai Gulirai songke borok baul set tei bat stamp ga latia sarosong borok ni baul stamp ayo baul set borok ni tini bagka borok ni agon mese ko ama hakeno teruk te bagnai tongko tebo khalajanai tongko sing teruk abo hake bagjanai oba hakeno ang elakani je public rokni borok je sanmani ani je suktui borok ni demand no khalajango amoni yakulo babuk buskango khwtwng bagjanai protek bisio 200 kg ke khwtwng sing baknai sini bri matharokno sing saimono mo chimuk bia sini tipra sarokni solbia sini naharmani ang barbar thatongo sini naharmung sini wansukmung osugya sini bubagaran naharmung omono konyan mutungo sing sini demand manja sak porjonto sing bubagaran no logi marin halajai thanjaka matongnai khabaksa every baksa ke mahim lajai abon bising tini public rok je sanmani jesuk mongni je sanman rimbe phano kisa mongno ang puron khaito hamba sa ta kisa ko kabang mono khamro bisi ro bagmano jaga tai karjagai ja tongkhani bisi na andro khojam karjagai tongkhona kaisa koisu bisi kintu baksa bisi o 3-4 bosor kya karon sung saimani sin bisi galai kotor mugulik প্রত্যেকটা ওয়াটার রিমে খাবো আঙ্গসিয়া তবে প্রত্যেক বাক্সা বিসিও 2-3টা সেট ছকিটা বাক্সা বিসিও ছগিয়া কো মানো কারণ গে বরংনি রিকুইজিশন ছকয়া বরংনি যে সামনি তামন নাং সাইমনিয়া হাইকবো বাগै মনja গতাবক teruk ang san hori tongo samno tamon nang eno faidi manya hingka oba haikya te 2টা কি 3টা বাচ্চা করে kya ni mano কারণ তাবুক মানিব সকলে তক বরংনো ফাইনাই ইয়াফারে নালিসমি বাই নরখে bo bisi nengai tini mo hate khamrok bagjaka norokhe tam rokhlai जों खाम तामनाय इनका सिनेयां बिजयनगर कलाबारि रम जागो के ता जो जाग हिने खाम पार्टी हिने छनो कासे रिजखा संसारन बागै ता जोन बाय फाइनानि कारण khamrok da माखा खायसे तिनिन बागै अन बाय फैया ब कल खायके जों फाइके आइफोर माखा tam kham bagjaka khamni logi tam do दङ बासि दङ खाम खनै दङ जना रगबर दङ दा बेम कंथानि ना कंथाम norokhe kale panani khamda ta काइलाबारि जों काइलाबारि खामरक तामु जों पराय इंखा जों बसर कत बसर इंखा ताममानि मारो bahai ma tomo hake mamani khamro हामलका जों बेले हामलका saw baka brok sajama सिनि एमसी ब साबैने जों माखा nin mungkha आनमुंके बिजयनगर कलाबारिनि एक रंगहरि देबरमा